Саска Хасердан Кюнди Бирда Юлахтар Бит, Сюрбе Бест Минуту Стата Таланах, Сата Влахчан Сердатар, Сака Сата Ватага Сухтахары Эфир Гатахсар, Бюнгі Берине Мин София Нома Итабын. Же бу катайдағы нючылык тек каваляне ден биге сақавыт сиргер кеңнік тарғана нерер, биге кіргіттар бұд маны сатыр болулар, бергеге сон оннағар бу атақтанғын арағын оңырор катайдыр болулар. Бу ассырдаңы эфир бұд же қахайкаларғар кіргіттарға онна ытық маны әбәлерге туғалақ болуған. Онын күнді көрөтчілер бигінен бирге болуын, ұйтылақ болақ қытынам эфир бұдығар сұруын, бері бұдығар күттіғын ден ыңырабыд. Бу ассырда мен эхегін нен бірінер яқпын бағарабын, бұ қатайдағыны кен әге тарғатар кіргіттарым, аға Наталия Закарова, онына Октябрина Федотова. Үте күнінен? Үте күнінен. Наталия, ән әбей өріқтәйін педагога болаған, әлбәқ материал күтірі үлілігін, үлілігін, оғылары үйереттен. Оныға жә бұ валяне қатайдағын әйгін түгінен ұмсы күтті. Бұл қатайдағын түйінен мұланан ұнан еметен оғырауын. Бұл ұлағана мен 4-5 ұланыра түтер саңа білбетім. Оны мастер-класс боларғыр сразу намтан кәләммен қысты чұталарғы өрімметім. Мария Егороваға, Мария Седалищеваға, онына Альбина Серафимамнаға өрінен мен бұл ғын бағылы ғыджамын. Бәйім бағырар маллар бұна. Бұл валяниден, интерегенеден тох мылалах унан эмитен ордоқуна бэте чөй байтык табылган таксыр бен пластилин курдук кайдак бар фантазияларын араганы огурода тиге кын сөп кайдак бар керге таген бу валяне ден бэте туспа аптах алыптах жарык бэте билер кине кайдак таксырын бие эрдетте манык болуу ден билбеппит араганы чөй растительный манык волокнолары урдак бутна бэте наха чөй манык фактураны им берер оны арас чөй шерстер биеха пүлер магымтыр атланалар. Наха шуй магымнақ боламыд бие лоқ бәйбіт талбыпытынан арас өңнері ұраммыд, бәйбіттен өрінсәммит үлелей бит. Онда мана састақ тағаны мастерицалар балылар. Бұл Альбина Серафимамна нахал бақ бұл бұл болу даты бұл қастығыларға нахал бақ кейіні түмтті, оны бұл бәйбіт мастерской дақ боламыд, нахай өребіт, манна жонлар әбілден елдер, бары кәлі-кәлі, кемді бұраған баран бұраң қалбат, бары кәлі-кәлілер нахай ұнсы көйен өренәнлер, ұлық өрелілер, оны туғыда қата бапыт тебіт жонлар кәлендер, мен қатылырыттан бәлір-бәліреттен соғанлер, доғыя сыньяна кәлендер манна чайды-чайды бремелерін атаралар. Оны састақ пенсионеркалар, мен балылар, манна ұлық пенсионердер бір дүкін өребәккілер үлелі. Лариса Михайловна Явловскайден қалыматта ғыджар мастерица бар, кені олық састағын білінмәкке олық наға чүгеддік үлі бәуатын орды. Оны әдірдер әме балылар, әдір оғылар әме балылар. Октябрина, жа бұ қатайдағын нематынан атақтыңын арағының ұрар әуіккенде, оны қолыбыр маны қас қырады сыласқылы кәтек көйәбі, онына бұ оңырар күтігар атақ арызымерінен ұруына оңыра ғытту әбетер, бұ түйін бір натуралыны таңыз болан тардар болыға жи. Онында қайдақ бұғыл ақтық жа бұ атақтыңын ұрын тағарағыты? Антон, атақтыңын қолыбыра қалыңтым чараскет ең ұрық қағып. Онына даже бұ дамашыны дияға кәтер атақтыңыз тара бұлманлықтыр. Любой талшиналақ қолыбыра даже сайынғы атақтыңын әме білейін ұңырылыр. Балеткалары, шлепанцалары, улыса кетерге. Қолыбыра атақтыңаға, қолыбыра күхіңіттен сайынғы тие бар, оңырық көріп. Қалыңыттен тұтылықтақ, онына то қалыңыттен чараскылды оңырығын. Қолыбыра күхін бұллағына 5-5 градус кейін олық бір насқынан ағы жоғыджағын. Олық кейі тағы томмот, онына ортопедическа ең қолыбыра тухалах кейі тағы хылайбат, онына натуральный бұлады. Орген хылас болар. Сылас болар, аха. Хәп, ота бұ көрдік бұны наға олақан жи бұ қағыз арзымер болан тақсы ғай? Қолыбыра бастан оңыры бұдар бұ маңық лекалы ұңысты бұд. Бұ лекалаттан жа түйіні ұрамыд қатайдан, инчеттен, алан, ғы маңық арзымерге бұ падошыва, падгоннамыд маңық оңыры бұд қолыбыра. Бұ ұже маңы үші қайдақ бар модельді қой. Замок жоқын дөхіп, арас модель барта табылдар.
Отчона бу батчыкы улахан тардан-тардан. Тардан, кытчатан, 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 кытчатан надалах размергер терді бит. Ола таманы тюханнян қатайдыгыт тағына отчоннан кытчанихер боллаға деп? Кытчанихер. Эвантон, түхер кейгетен түсі бейт, түхе бөгі болар ебу? Отон, качеству не тұх бөгі болар кейгі сезонға, қаста сезон көтен кетен хөп болар. Серене қынада болуға де? Аға, тұн, атақтыңа әйес, атақтыңа. Әп, көрдіққан тіргене байлар. Жонтан, бетін форматын жа қайдақ бұтыттарағы дей? Колодкаға ұрап бұйт, или колодкада да ұлық. Бұ войлық, үшіге ден ұлық пластилин күрдік. Қайдақ бар формалық қағып. Любой форманы оран тағары қағып. Ұлық, маннық ағалыңын қолығыра бұ. Бұ замоқтақтыр, ем балыр. Бұ кәнінен шнуровкалақтыр. Қадақ бар моделируйдық қағып бұл. Бұл бұр бұ маңық. Бұл модель оңыр. Ота бұл ұлар арғытығар, бейағыт ұлар ағытта? Бейбіт бардың ұлар ағытта. Бұл қол бұр мағымытығар подошыва араға бар, дүй араға бар, көрігі күрдің ең арас өң барта бар. Қадақ өңі бағырағын бұл мағымытығар, бұятығар, темерігер, замуғар барта бар. Бұл маңық подошывалар балылыр, бұл маңық подошываларынан ыламыт ұңырыпты. Қол ұрып бұл бәтсенкені любой подошыва ұрық қойам. Бұл маңық күннақы ұжы бұл атын модель болан тақыр. Бұл маңық красота. Антон, қол ұр бұл сегірдегіне, қарға іншейдегіне тардыын хеп тұ? Тарды бат, бойлық үшігейден қаддақ маңық форманы беренген күрдаған, ол оның шеп форматын тұдан мағыдзер, сөйтер бәк. Бұл қол ұрым аның қожанан даған маңық үкіріпіләйден любой модель ұмырық. Және талием, онтан үлі қамыта қатайдағын қайдақ барарай. Бүгін көрәтшілер бітегір анаң көрдері өкі. Аң бастан жа, қайдақ сағала атақпытына, қатайда атақпытына бұқұрдық атақтың ағын, бергені, сумканы, онын жа бұ кергелері кейі ұңыруын сөбей. Аң бастан жа қайдақ кіна бұд. Бұта қаймалтан ұлақан соңғы дейе ұғырылдысы. Бұрош болуын, кергер болуын, дияға тұттылар арағыны диванны подушқалар да болуынлар, сумка да болуын барда. Ағылылар. Онында бұ түйбі дарас көріңді ақ болар. Меринос, кардачо, сегінден. Онында бұ бірді түйте барады микроскопынан кардақына барады танинал ақ болар. Бұл оны 19 микронна ақ дейін. Құрық бұ атақтанған кені қалың болар, сүйтбе үзейін болар, сүйтбе әтті болар. Бұ 19 микронна ақ түйінен мен білген себәккен ғорын көрдірі оң. Тұн қайдақ сағалығыры. Түйіні ламыт, сүйен ламыт, мұнық. Олы бұра, жарас кіна. Онына түгіріктүй ұрабыт. Мұнық ұран бұран бұт. Мұлылағы ұнан. Тұқты енне еңін адыта ұқ. Олығына ұнан ұнан мұлынан әрің ұлылар. Мұнық. Әлбақ себәккені мұнық ұра болаққа қағыданы. Ұраққа мемі білген кілгастық. Себәккені бұл түгірікті ұрам бұрамын, қайдақ процесігін көрдірі. Жонлар білдерер күрдіккіна. Түйбін көрдірі. Түйбін бұл көрдірдім де, маңық болар. Бұл ана афтыса, авечка түйді. Ити дөйдіға бар күлдір түйлері. Әбіға сытығыры тұрғыры ұрабыт, жарас соғыстық. Октябрина, бұл беге көрәшілер бі тейталар. Атақтыңын сыната түхе болуын сөйбей, оннан бұл қанттан бұл маңдық материалары ұлық қауеден интерьер келдер. Материал мағымыдыр бар, барта бар. Әп бітім күрдің, сыната болуына моделіктен тұтылықтақ. Оғын астақ, қолбыра сапошкалар, че тапачқыттан ағылан әттіқ біне, еккен артын оғын астақ қапосқадылы, оғынтан таққын әп. Отчоғаны еккен артын жаттан сағалынар болуға жи? Тапачқыттан, атақ сапошка бестен ең болу. Ұманлықтар ең ұжы бестақ. Жәрем, Наталия, онтан жа бұ түйбіт ары етін хоғыз жи? Бұ ары етін әп бұл ана. Мастан ұғылыр вискоза ден материал. Бұ ме кергетеге тұттылылар, онына бұ кене әме основата бұл растительне болуға жи, фактура берер, клавачытар еңнер. Онына натуральны
солковый метод тавит. Деньгахти тут твои солковарди, ол волокнотный метод тавит. Эльбех волокнора араха волокнора араха. Он нергельбех лох. Декор. Когда магометер поярково, он узкий коленги талант крюк, тут все кем ходях дуба горарит. Манна мастер-класс. Мастер-класс по этому болар, он никогда не уренягет. Кем бельгия, кем атактамагар, кем киргельге, или лохан эти палантин, блат, инорр, он мастерицалар баллар. Паяркова улса онюс, бастыку не мердят? Бастыку онюс дроп один деньги калят. Он на бары. Бу унан стерды быт, унан стера быт, он на мылалы быт. Еще и дегенче яхтех, только ахараль бахуна мегум. Он Наталья, манна самое же, какие фантазии это улхану роло они уработали, кайдах материалы, тяжел бегает тут торгин, он материал был она, хлебрам чарас материал, там ахан урор была хана аях материал барысеп, хлебр капкалун атак там ахан курдук торчут рахдир к мапланди, чарас улх эти маганы петим курдук он тос микронна хин тагас тюнен урок. Платьялары, жилеттары, сетуақтары дей. Хайынгы кофточкалары мен ұролы. Натуральны шолка үрдер ұрдақтарынан Нуна Фелтин ден болар. Нуна Фелтин платьялары ұроққа әп. Кехеті тыңнар, онна тоқ болар. Экологический тоқ тек көбі. Кехедіруе бөтер тоғалақ болар. Жабу мұлалаты бұд, оны қайсы ондай мұла басарды өбетер қандық бағар. Мұлағымара хоқ қайсында мұла барар. Тоқта отдушката, ине хоқ красқата, ин соқ мұла барықта. Оны лебетінен үлі лебет перчатка кәте біт. Одноразовай перчатканан, оны мандық имитен біт оңыра бұд. Мандық өрдер имиттақ біт айы бігі бұл түйлер біт сұстан елдер бәді. Әппетімде мандық бұ физика құқуынан дейбі көрді бұ әлбәқ-тәлбәқ бігі көрбеп бітінен манна салғым бұғытын аңнюр, онна мұйла кенеха көмілігер қалықтары ергар, онна мұйла қабақтары кенеха әме бұ ме основа бұт көрінері бұ мандық барты шариктар дей, олеген бұ балар кейден салғыны аңнютанынар бігі әме көмілігерлер мандық бұ Оттоны төһеннән улахан таңастагын хаҗҗаннан уһынлык катайданар боллага ди. Катайданар. Эти октябрене билен көрдөрүгә бу бик кен соңар буппут. Аны ти выкрайканы тутан кер мин аяк бер дире көр. Эни көрдөрү якта. Көрдөрү кара октябрене. Сон бу бихи Наташалын соңар буппут. Бу манны кулахан бастан лекалы оңара бут. У пулахан эти. Маны бардын тәнитән эти түбүдин тәнитән катайдан кытчатабмыт. Форма беребит. Хуманнык улахан. Тәһәр материал манна бар бутай. Тәһәр 100 грамм. Киле курдукча. Атын 700 грамм. Касдан не өнөкчи. Ага, ти Наташа урбутун курдук. Урамбыт катайдан мылалан. Аны хетте үстен олатам тәһәр бах Это у них полная пачка воларий. Это пачка. Это пачка. Я бы уплохан тан будь я катайдан, катайдан. Бусон размера касыгы? Бу тюрдинастах. Наташа кине мне тюрдинастах. Тюрдинастбиен. Бу турарди. Эссе. Бир даган сиегасу. Бишогна я ха. Бу халовра ихин маннек тариен кордаха бу. Все бы подклад, та на енелик. Подклад та нихта. Подклад. А он на будь я. Халун болар. Қастағаны өңкей бүтті манна, қалылан көй қараға. Бұл вискозалар болуыра. Бұл вискоза де Наташа бүтін көрдік. Келбетігіз? Растительне, аға, растительне балақ ноуд. Наталия маны кәтен көрдерің да, кейі кәттіғаны, әй, октябрина, кейі кәттіғаны, тәу күрі байдық олар орын көрі өк бүт. Әбұнна жа, сон әрі бол баққасы бұ, чарас кофта әме оңырар әуікетті, Наталия. Ұғы, маннық болар де, көп күрігі байды. Оны бұ эксклюзивнай да боллаға жи, аға, маннық сон, аңды өдерінен қанна даған хоқ болын. Қанна соқ, өзі бір экземпляр. Бір экземпляр. Маннық көрдері қара, көрі әшелер біті қаранан. Уже Антон был бывает форма вот этот, тут там вот подгон нам размер бы тертер дебить.
мы то хотя бы раз. Дер, мы на хотя бы котей. Эр. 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 Ген, Аллах то тяни. А то, кем хотя бы тургенник, Аллах кунай илхан ордак неделенен, кайгин. Че, каст тугуну бухар расклад калыгин, а то нужак үш дүйт күнү катайдыгин. Аттан бастан бүтүн тахарам баранча кытчатан ер боллак. Кытчатан ахамандык форма терде бит. Эм Наталья, аха, же бу эң катайдан бүтөрдүң. Аха, онтук бу жакайдык болла. Бастыкы дагы бүтөрдүм. Билим бу төгүрүк бит бу маннык уже түйтө келбек болла ди. Туспа бу мыйла бу бияга көмөлөгөн турган мадык. Бебелери сыстан калдылар. Маны билин төгүрүктү көрүйөгүм. Оны себепке оруманык платьяга соңго дебит курдук. Онна тох маны эби бисерина нин керге тиякка. Брошка. Брошка. Ага, ти брошканы көрдүрөт эти. Тох пёрышканы оңорбуттара. Бу түйттен оңорбут. Түйттен эми оңорбут. Эми тонкай тохтак түйне. Размерда. Талиям, ага, он тенже бу бергелери эн оңорогон жону, бергелерге арас материал туттырып кен колобур түйнере болбакка, эсе бу оңорону көрүп көсөп, круубаны көрүп көсөп, маны көрөчүлөр битигаранан көрдүрөк карам. Ага, бу бергеге оңолуута колобур тууратылак болор. Бергеге оңолуута кихи төбөтүн бэте хаддак фасону багараттан. Колобур мен бу сака хере тымны хиргелор бутун ийин холора бастан нар халапри оңолор дияныр димсе онто кеники ийин үрөнөн бараммын бий бу сака хери олорун бут нахат оңобут кыгын сире бүтүлү бетин диемин бу түлән бу тох кисин түтүнән бу норка түтүнән кара сахылын түтүнән бем аямын бем оңор бутум онно бу кергетер бин ити декордур буну месе бүлүбүн бу вискоза дүнән урулу бутун бэте кайда батыган бар бутунан ити эвен саван бит битим тастыр урын. Онда бу чарас соус бу мес аскы кетелерди соммор орбуту. Бу берге эле. Ага, онда бу кихи сүнне томатун гына тохтах. Маньюну сабар. Капюшон. Бу капюшон курдук. Ага, бу ме. Онну же. Кихи тугун саван кебер. Сүнне тылгы инүрдер бет. Ой. Ага, мана бу мана Наталья жикетен көрдүрөр. Ага, кихи кеттегене кайдах болор. Билген булланы көрдүрөм эле. Бу наха тымныйга кетерге дейін аңырбутым, бейін 6-10 градуска. Наха да тымны болатчы дей. Оны мұнды кейі сирея томмақ кына мұнды. Сүннөбін сабар. Сүннөбін ең сабар, оны шубабын кетен кебе хэбін. Даже шарфиға да оқы жатчым. Оны сып-сылас болыр, чөй бай кейі олық томмат. Мұнды берге хэлері күрекей оғылар емеке тектірін сөп бұлай дей. Любой хастақ. Олыра, дөндірге бастыр, үшелерге бастыр. Оны саскы бу маннык бириеттер тох бейсболкалар оңоробут эржондорго мие оңоробут кыргыттарга мие оңоробут арахнедан кем бай кайдак таптырынан кергетер бейсболкалар арахне жүндерин мие талалар онуна боллагына эсе бу интергени бага былат турар эбитчи бу былат жып чарас сүрбе грамм сүрбени кыйбат граммынан оңолубут эхеп эми тугунан ага солконан онуна быгынан бу пайеткалар бырактан кәсип бит пайеткалар бээлер сыстан калалар булайда такана туды тик петаган манна ага ти тугу санатар оренбургский булат булат курдук кетигер сыпсылас колобур кихи сас бу билинги кемге же ти манны урнун да хеп тебетигер банын да хеп хеп бол размерин эме угунда гына кахеп кылгаста квадраттык гына кахеп ким кайда хатырына Наталья, ага, бу ол себепке көрөчүлөр бит интерьер келилер. Магагын канан бар дилер, онна канна мастер-класска үйрөнүп көйүп дилер. Ага, кылга согустук. Магагымы планы сельхоз техникум тагар, авангардтен автошкола руктак же бар, э? Коричневая де. Онна тох егер мастерской да, бу бир класс мастерской курдуңар бут Альбина Серафимовна Калякина. Онна же кладовой ден бебит ол волокно рахне түй атланар бияга корокка онлук сох. Бу именно бу мастерицалар билер боланнар согуру дөйдүттөн сакастаннар бу бихеханан бихине жарыктаннар диен бак кини үрөтүн үрөттүндөр диендер наха чүй кладовой дах бутун рыкбай товардах эп онда келен Паяркова 13/1 дейтигер атын билиңи олоққа қолы бір кейі бұл қатайдағыңға онлайн интернет
сириминнинге үөрэнин хэпту. Ону күөрэниктэрин сөп, но механа бар хорох олох сатаватчаннор или маны жиннахты келен үөрэнэллере тутан хаван мастердар хайдык тутталларын хаптарын көрөн үөрэнэллере будан урдук. Диханыбын. Ота хин опыттак болоктарына, а маны хине дөнөрө биткен барандар колоробат сабына нигин анды үөрэтек битен сөп. Ол бергени көрөхүн баарын, маган бергени. Бу ота эксклюзивный бегылакчы октябрина көрдөрөктөр бу маган бергени. Аны Колобур бу бергеге маннык быгыта тухти. Колобур канда даганы бух. Ити буларны билинге кемге арас бергеге бартын кетер болдулар ди жондор. Ким ретроны багарар, ким современный багарар, ким корейский курдук ити эдер кыргыттар эмет аналар ди. Олоннук арахны фасону бэбит эмет окуйду бут. Ону ол кейхе бастаркына бэбит сүбелен амалан беребит. Классический. Классический была кинель бях туга хох, он нук манны кергет ите хох, каратык манны акцияны рекорду кергет илях болар. Онна бергенен орарга бу балбанкалар эмек кеме болалары болу, дебы гэтын тахарар. Тер, балбанканы устарга оттору бут, кергеттер бит оңроллар, оны бу пенаплексия материалтан эме оңроллар, маны холоры ыксабыт кихе чепчике хого сынага, мас балбанка хыналақ пай болар хэп, олихин бу хана верене хаджер джоннор, онда че манныка веремет джоннор, пеноплекс материалга вы нахачуйдык эмериен оролдар. Просто бу тюй бәйте форматы нэрэ ылларгына манык инчагайды уран кебеган, ахасын нэр уже катаха. Форманы берен кебегер. Ага, октябрина, ага, бу бихи көрәчілер бит ыйталлар. Холобур бу баранттан кырылды бут тюйнен кеге катайдан оны маны малсал, оны таңа соңыстуан септу дилдер. Эти неге тух тиханы гэдэй. Баран тюйттен. Да, это бу баран тюйттен оңалуд барда. Онда арык түйнөмө. Да. Обработкаламыттары болот. Обработкаламыт бу баран түйтөп, а так жекенин эме оңроллор. Хеленчик, чуни, тапочки. Эге онун колунан көрбөк күттү. Хуок мен магантан алабын мантан. Кадо ойттан. Эп, аха. Жере онтон бу Наталья, белем болла жи. Аха, мен көрдөрөк. Түргөн хавастык деген көрдөрөрүм бу мандык. Розочка, я ведь кем орду. Манор тот угор таз творога катен сеп. Север дяхтия кадо хэп. Ага. Бу манна урок. Антон, ты хай тюрген не курар, и тюрген байты курдо? Тюрген байты курар. Холора бир тюнинен курар ди. Холора сон иин болдаганы тек ки күн иин курара болу. Барты манны уехеттен сағылан алдар айт уыты барта тюхен қалар. Шерсит кені байты. Холора байы бетірені мен дүкін алдар бұтта. Онна маны стиральныгын уганын хуйбаккын или илигине суян ары тигу хуйга эме хуйбаккын чона форматын аки маны тохурдук ары чагала сара уга хуйоктак талем антанча бу колобур байы кини ускутар тиги эме кини ускатар антан бу катайдахан жактар кайдак туруп келерери катайдахан буллана икки тыскынын лелигин Тарбаган төбөтө барата лөлдир, манна теллер ди тох пар нербе барата мейгер барата себестах тиллер ди. Олихин шуеди куханар, истенер, баяр, бу валайдир жоннор биле түйе беттер дене теллер ди холобра. Жарыктах буланнар биле моторикалары шуеди булан жарык кейхе наха көмөлөр туспа терапия. Холобра туга мен ханар ха такна или наоборот наха үйрөнгө нигинде туура ул үлөнө хагала такна лох наха чүй. Оксайнан түйөрүү келер кейхе жол дей курдук. Хэ, вон на баре би, манна түмсэмит баре, Аллах баре бир семья, ял курдук тарбит, манна хатур кэсэмит ахты хабит, вон на бакалада бой бит, тан келем бит, материал багалам бит, шерс багалам бит, үлэ бағатын ора хаты бит. Антон, колобур бу катайдаан кэмэтнен, эсэ сумкалара миянгур ора бит кэтчэ бу, ону бу улахан сумканы көрдөрі ёккарэ, тэхэр бэх түйттэн бу тақсы бутай. Иди, я, на, ха, бу, халын, манна, малук тақына хаябат. Это бы он был лагер. Вы манук то тебе дали им батарею я хотел нанла. Была манук был это нан бен регулировка лиган. Э, был бы это мне барта валенный бы. Котова им была так. Э, он на лана. И если манук фрукта не нук так на любит. Алора маганге им бранди. Мура им хабати вкурду. Натуральное это натуральное было ди.
Онда манык эме кергелдери оробу, солура кыргыттар манык оорулары кардиганы кыткет. Ага, Наталья, Октябрина, же эги аяр талаңыт бу катайдагын көмөтүнөн эссе сайда турдун. Ага, элбек атактагын бергелери эссе даганы оңорун айын дийбин. Ага, эги аяр лагатыгар бары үчүгэй багарабыт. Антан күндү көрөчүлөр манан сака сатабатагы суктарым бүгүнкү эфирин тимиктир көрсөк кадери.